I've been praying such a long time. It's the only way to hide the fear. What's another year? Nei, hæ. Núna situm við hér í lobbyinu á hótelinu og erum að gera okkur klára að kíkja í bæinn því að við þurfum að vera mættir á Euroklubbin klukkan 4 í dag til að árita ýmsan varning fyrir gesti og gangandi og svo held ég að verið bara tekið rólegt kvöld þar sem að morgundagurinn verið strembinn sem á þriði dagur morgun erum við að fara fyrir við í generalpröfu í fyrramálið og svo verður sjóinu rent annað kvöld og dómnefndin gerir upp hugsin þá og þriði daginn og þriði kvöld er náttúrulega bara sjói sjálft þannig að eins gott að taka bara kvöldi í kvöld rólegt Hvernig fer leikurinn eftir? 3-1 fyrir Manchester Aldrei. Hvað ertu að gera? Að spila fyrir konuna? Nú vorum við að fara á Euroklubbinn að við vorum að fara að árita alls konar dót fyrir aðdáendur og diskana og plakkut og ég veit ekki hvað og hvað það 32,60 hiti en það svolítið heitt en við höfum þetta alveg afstrákandi sko og við erum að fara nú með rútinni engabassinum okkar sem við erum búin að hafa hérna afnota með við erum búin að vera hérna úti við ætlum að brífa ykkur þegar við komum á staðinn við ætlum að fara að leggja stað við erum bara að vera komin klukkan 4 innan kortir líf Þá erum við að detta hérna inn á Euroclub þar sem við erum að hitta æsta aðdáendur sem að vilja við skrifum í Eurovision bæklingana þeirra og að dreifa á þau póstkortum og góðum kveðjum og Ég plantaði mér eitt skot. Eitt skot. Það mjög vinsælt fyrir aðdáendurinn á Íslandi. Segðu. Þetta bara, veist það, fólk á útidyrunum. Það hangir á útidyrunum. Úla. Þú veist að ég allt sem Angry Birds real. Felix Jæja, Benni. Þetta enn eitt kvöldi. Enn eitt kvöldi, Dussel. Hvað ætlum við að fara að gera núna? Herru, nú ætlum við bara að fara að fá okkur eitthvað gott að borð. Við erum búin að vera svona, já, frekar slök í dag, því að mikill dagar á morgun. Og hérna, fá okkur eitthvað gott að borða og svo bara snemmi hátt. Ég held að það sé máli núna. Nei, byrja hann er hér. Heimur. Vignir. Vignir er þarna. Það bara förum við. Það ekki, getið konuð sem ætlaði að bóða? Jú. Félix að þækja með, jú, kannan þækja með. Þetta hérna, efileg einhverja góða burrito. Þrátt fyrir að þetta sé ekki besti mexikanski matur sem við höfum smakkað, þá skiptir það engu máli. Við erum alveg að njóta þessi botn. Takk fyrir að fara framhjá. Takk fyrir að halda framhjá þér. Hver til í ís? Hver til í fórstu smá Häagen-Dazs? Það var leiðin í heið. Stóka á framöndur á morgun. Það var út að borða og fá okkur ís. Það var
óþægilegustu sæti því að nokkrum að setja í akkurat þessum stundum. Þetta lúkar eins og því sé geðvægt sjálf. Hvað klikki? Klukkan verða eitt hjá okkur og við erum að fara í rennsli á morgun. Við tókum upp lagið What's Another Year með Johnny Logan upp í dag og ætlum að skella því á netið á morgun. Svo tekið þið að því. Matti fyrir að kostu. Og Hreimur og Bassan. Og Hreimur geðu við fyrir að Bassan. Má ekki gleyma því. Nei, ég veit. Nós. Ekki ljúga í myndavél. Nei. Það var það sem mamma kenndi okkur. Það bara, ég fekk illt í hjartað. Já, það. Leði ég sagði þetta. Alls gott.